Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Sano na ibere chio nonse omwancho omorero ngaki ene gokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya na mono ase enchera y'obweng'e nyare okomanya gati aria togendererete kwarigania ase emesa yaito y'amang'ana amaya ayio bono ase ribo orache koyanyora ekero yaragire ense eyemo ya bono marogoba korende ase bono chitariki echiga ikomi na enye omotienyi oyo iga o gatano gatato rituko ri'omoerio ase etaro yaye omorai bw'ense William Samoei Ruto ase orongo rwa Gusii rituko neria gatato Neng'ana togochia komorekera boigo aria agenderete gokorekana mono aria agenderete goikerania ase orugongo rwa Gusii. Ayio ngati y'aria toyete oborito ase omogaso bono chinsano na ibere rituko eri bono ria Jumatano. Genderera gotobwatia goetera ensemo eria mtandao, ensemo eria Facebook, Ndizi TV News Digital, nabo iga ensemo eria YouTube nabo ogotuna buna Ndizi TV News. Tobase kweba gotobwatia goetera ase website yetu notambe www.ndizitv.net onyare konyora ayio amo na ayande amange. Tuyekemanyerere korwa ase ensemo ende studio, mang'ana maya ase enchera y'obweng'e. Saranso ekibono twemenye ase enchera y'obweng'ehereterane enche nkorokwa Vincent Onyancha. Igo togochaka emesa y'amang'ana amaya ase enchera y'obweng'ane mono etaro y'omorai bw'ense William Samoei Ruto eyio bono egendererete ase orongo rwa Gusii. Rituko riarero nigo rituko ria gatato naboigo rituko ri'omoerio okobwatekana naria agendererete goikerania ase orogongo rwa Gusii magega y'ogotarera chikaunti chionsi ekaunti ya Nyamira naboigo ne ekaunti eria iga ya Kisii. Ruto gokwana kore ensemo eria etago egotoka ase ebunge ya South Mugirango nigo atebirie nabegete emerobero ase ekona eke ngoikerania ere amang'ana arengete amagenderero Gati yabo nokogarwa chibara ase ensemo eyio ogokinia ebirengo bie chisemi gati y'ayande amange, na koboria abonchoreria korwa ase ensemo eyio koene buna nkonyara bare kwebwaterania ase amang'ana arengete obonchoreria, buna enchera eyemo y'okonyara gokinia uchumi y'ense ya Kenya. Hii barabara mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha, si ndio Osoro? Hii ya kutoka Nyanzembe kuja Etago kwenda Kenyenya. Mimi ni mwenyewe nilikuwa hapa. Kwani hamkuniona? Mbona mnaka Mimi nilikuwa hapa tukijenga hii barabara. Sasa nimerudi tena. Mimi nataka tena niwahakikishie. Sasa tuko na hii barabara ya kutoka Etako kwenda Ekona mpaka ifike Nyamaiya, ipitie hapo mahali inaitwa Mogenda. Oh, ama? Oh, sawa. Kumbe ile maneno Osoro uliniambia ilikuwa ukweli. Bure ningekustaki kwa hii watu. Ama namna gani jameni? So mnasema hiyo barabara tuweke pesa? Tujenge. Ndio muweke na ndio mfanye biashara. Tutajenga kama mtanihakikishia mtafanya biashara. Mtafanya biashara? Na kilimo mtasukuma mbele. Kwanza nyinyi watu mko wazuri sana. Mnajua mmenisaidia sana. Kwa sababu wakati nilipunguza gharama ya mbolea, nyinyi mumezalisha chakula nyingi mpaka mumelisha Kisii na hata mkanisaidia kulisha Wakenya wengine. Wale walikuwa wananipiga kelele ya unga, siku hizi wamenyamaza, si ndio? Kwa sababu nyinyi ndio mmefanya mambo, si ndio? Si ile unga ilikuwa 200 na kitu, sasa mmeteremsha mpaka imefika karibu 100 na kitu. So mimi nataka niwaombe watu wa hapa Etago na watu wa South Mugirango tuendelee na kazi hiyo, na mimi Na gotigana aye nomwancho omorigere nigo chingaki echi bono omokonyi omorei bw'ense Rigathi Gachagua abeire kagoteba buna nigo aragenderere kobwatia omorei bw'ense ase obokoreri bwaye nonya nabo Gachagua nigo arorokane gotogia abagusiane mono kobwatekana omokia obo okonyara goikerania na gokinia amang'ana arengete uchumi ane mono ase ensemo eria y'oboonchoreria. Gachagua nigo atebirie buna mbagenderere kobwaterana ne chinsemo chionsi ane mono korwa ase orongo rwa Gusii erio koeneki buna ngokinia bare amang'ana arengete uchumi. So nyinyi mkuje muishi hapa kwa orofa, orofa ya saba, ya nane, mteremuke muende kwa mashamba, jioni mrudi kwa orofa. Si iko namna hiyo? Mutawekewa lift ama mutapanda na stairs? Eh? O mnataka lift? Stairs ndio mzuri, ndio mfanye tisi. Na kwa mambo ya kahawa, rais akituongoza tumeweka shilingi bilioni 7 ya kulipa madeni ya zile factories ambaye officials walikuwa wamechukua madeni ambaye imeumiza wakulima, na tunauliza hao officials, serikali ikishalipa hiyo pesa kwa niaba ya wakulima, msiingie kwa madeni wapya na kama mtaingia kwa madeni, tuko na madeni, tuko na pesa katika Cherry Fund ambaye ni ya 3% interest. Pia mambo ya majani chai tunaendelea kutafuta soko ndio wakulima waweze kupata mapato, na hapa tulipata increase ya 12% kwa sababu ya kutumia ile bolea ya substrate fertilizer. Kwa hivyo sisi tunataka muweke bidii kwa kilimo, tujenge manyumba muishi huko na muendelee kuwa wengi vile mko wengi, si ndio? Unajua pale kwetu sisi tunaheshimu nyinyi sana, kwa sababu biashara ya matatu mumetufukuza na tumekubali. Manyumba nyinyi ndio mnajenga, mnakodisha sisi vile mnataka. Hata juzi jela tulikuwa tumesindisha nyinyi, mnataka kutufukuza huko, lakini mkitaka kutufukuza jela tumekubali. Mume, tume, tumekubaliana. Wangapi wanasema rais aendelee kuunganisha Kenya ndio tuongee kitu kimoja? As Na gotigana yo moncho moli wanto gendera kumurekereria agenderete gokorekana nigo chingaki chia abase bagenderete konyora maigere chinsemo ao are mono ase enchera yogotumeka emitandao koreng'ana abasae nigo bari bagosemigwa buna batumeke emitandao ase enchera yokoraria omorembe nabo gotumeka omotandao ase enchera yokonyara gwekinia kiuchumi ane mono ase okonyara kwenyeroria eng'a ase kwenyorera eng'eri yabo aniga agocha kobwatekana na ensemo ya serikali kobeka chinchera esitakeire erikonekia abasae ngotumeka bare emitandao ase enchera ebwenerete. Assembly inatumia mfumo wa kuleta policies na mfumo wa public baraza na plenary session kutatua masuala ambayo yanatuumiza sisi. Tukichanganua zaidi namna gani teknolojia imekuja kuweza kusaidia vijana kuwa vijana ambao watajiwezesha kimaisha na kujiendeleza. Tunaweza kushukuru kwanza kwa programs ambazo rais wetu wa Kenya ameleta kufungua Jitume Hub. So leo tumekuja hapa ku disseminate knowledge kwa vijana kuhusu kutumia teknolojia vizuri, kuleta about economic development. Na omobunge oria w'Embakasi East Babu Owino nigo arorokane komochia mono omorai bwense William Samoei Ruto ase egetambo ki'okoganiko koena na ensemo ase egetii chinde gia Jomo Kenyatta International Airport JKIA. Koreng'ana Babu Owino nigo atebire buna okone okwa egetii eke nigo okora wamocha gochia ase abakenya. Owino nigo atebire buna abakenya mbari gochia gwanchera na egetii eke bagekone ribaga erio gokebwente gotigera inse ya serikali ya Kenya. Nigo chingaki echianyarire gakomochia baria bagochia koigwa egetii eke konyara kogetenera ase korende batebire buna nenchera eyemo yokonyara koirana maiga amang'ana arengete obokoreri bwa abakenya nabo iga namang'ana arengete uchumi. Owino nigo asingerere goteeba buna abakenya mbache kobwatana ase obwamo erikone buna egetii gia Jomo Kenyatta International Airport nkeri kooniwa. That Jomo Kenyatta International Airport is being sold by one President Ruto. I want to advise President Ruto that it is very unwise to sell Jomo Kenyatta International Airport to Adani Group. And I want to warn Mr. Adani that should you try to procure or to purchase Jomo Kenyatta International Airport, which is a public asset belonging to members of this country, we are warning you strongly, should you try, we are going to rebel with a lot of force, and you will not get it easy. You will never be at peace, Nairobians and Kenyans. I want to urge and request all the workers at Jomo Kenyatta International Airport not to agree with the sale of our airport. I want them to start striking. Let there be no flight coming in. Let there be no flight going out. And let us stand our ground. We cannot allow our airport to be sold unceremoniously or even ceremoniously. We will not allow Ruto to mis Na ebiombe ao nigo bigenderete konyara komorekera ogosarwa kwa abana banyaroke ng'ana bagenderete kogekeria mono koreng'ana ebiombe nigo batebire buna mbagenderere kobwaterana amo ne chinsemo chiri chiokoegerera obweni bwa mwanyabanto buna enchera emo yokonyara kwane buna nkonyara bare kogikeria na gotugutera aro ogosarwa ane mono kwa omwana omonyaroka okonderwa gati ebinto binde binge egento kerere gati ya abang'ina kobe kobiara kobwatekana na egetambokero giokogania kobasara abana abanyaroka eng'ana egenderete kogikerigwa mono na ebiombe ao ao. So saa 10 tukakutana kwa ofisi na tukaenda. kwa manyumba ya wale ambaye tulikuwa tumepewa habari. Mungu ni mwema, tuliweza kukamata wasisana na wazazi wao wote tukalete kwa kambi. Nikapigia OCS mnamo saa moja hivi, nikamwelezea hiyo maneno. OCS akatuma gari na senior officers wakakujilia mahabusu pamoja na wale wazazi ambaye ni wazazi wao wasichana walikuwa wametoswa tohara. Tukawapeleka Maua police station, wakaenda wakakaguliwa, ikaonekana 10 kwa wale tulipeleka wamefanyiwa hizo kitendo. Hiki kitendo kimetustua sisi kama viongozi, hata mapastors na wasomi wa area hii. Manake hii ni kitendo ambaye tulikuwa tumeacha. Ikiwa ni tendo la aibu sana, hata sisi walimu, viongozi, na tunashutumu hiki kitendo na tunataka kuhakikishia yule ambaye ataendelea na hicho kitendo tena, tukiwa huku hatutanyamazia. We better tuweke chalk chini, alafu tuungane na ile chief tumsaidie ndio tupate kung'arisha area, kwa sababu ni kitendo ambacho kina madhara mengi. Mheshimiwa Ligere bona sorobo tiuru bona toge koro muri mangana majase nchira yo bwenga isano nebere ishebo no mugaso ayungati ya amunanda mange turacho kumurekera kero chera gre chinsa ikumi ayo bego toga ndetse kwargania koria a sensemende ye studio mbema na soko chara gotengera Ndizi TV obwansu obuomo gusigandra gotubwati gwetere nsemeria ye mtandao Facebook Ndizi TV News the Digital na bega nsemeria YouTube Ndizi TV News tobase kweba gotubwati gwetera se website yetu no tambe www.ndizitv.net ni kichibi cha muneliogi gakoro kwa Lydia Mose tomena ne chinsa 10 asemesa ya mangana yeretena ni chinkuru kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bw'obobwenia ase ebirengo bya igoro. Obokoreri bakorwa ng'amona inande.